Akhirnya Pecco Bagnaia berhasil kalahkan Marquez. Kejadian ini terjadi ketika Ducati melakukan tes pribadi di Balaton Park, tanggal 5 Agustus. Pecco keluar sebagai yang tercepat dalam tes ini dan mengalahkan rekan satu timnya yang harus puas. Di posisi kedua, tes ini bertujuan untuk persiapan gelaran MotoGP di Balaton Park setelah seri Austria. Setidaknya Pecco sudah bisa merasakan mengalahkan Marc Marquez dalam satu sirkuit.